nce roob nce hav na. Peb cov niam txiv tub txiv nyuag tab tom nce taw roob kiag na. Tab yam mus nce roob nce hav. Peb nyob Alaska na. Tab tom yuav nce roob nce hav. Phab tid snow tseem dawb paug, sab tim no tsis muaj snow na. Ces peb nce sab tim no. Peb nce sab tim no lub roob no puag saud. Siab tag tag, ntxhab tag tag. Tab sis toj roob hauv pes mas do du xwb. Yeej tsis nim no muaj tau nplooj tsoog nplooj ntoo, tsis tau hlav ntsuab xiab na. Ces zoo nce roob nce hav koj pom deb deb, ib ntug muag deb deb heev li ces zoo li koj nce roob nce hav los koj tso siab plhuav xwb, koj tsis ntshai ub ntshai no na. Peb thiaj li tuaj mus nce roob nce hav. Tej roob tej hav no mas zoo nkauj, tseem tsis tau zoo nkauj kiag li, qhuav qhawv xwb. Nce roob ua si ib chim txog puag saum laj roob mam thaij nej saib dua na. Nce roob nce hav kho siab kawg. Tam sim no ice tseem dub dawb paug na, sab roob tiag. Tab sis sab tim no ces nws tau thiab na yom. Peb nyob Alaska mas kho siab npaum li no tiag, lawv toj roob hauv pes mas kho siab zim xwb na. Ntxhais koj txhob mus tsuj tsuj snow tsam puag koj txhab ko taw nto txias txias na. Nce roob txog pem no na. Thaub ev kuv tus me ab. Tsis ev me ab ces tsis muaj twg zov li ces yuav tau ev me ab thiaj tau mus nce toj nce hav na. Rau qhov tias tsis muaj niam leej txiv tes xwb, tsis muaj tus saib, tsis muaj tus xyuas yus, yus tau ces yuav tau zov tiag tiag, yus xav mus qhov twg los yus yuav tau ev me nyuam nrog nraim yus thiaj tau mus thiab no na. Ev ib chim kuv ib chim sib pab ev os. Toj roob hauv pes, rau tsis tau ntsuab kiag li no los na. Nce roob nce hav na, tab tom pib nce kiag lub roob ntxhab no na. Kho siab zim xwb lawm. Kuv ob tug tub nyob puag saud keej kawg kiag. Peb mus nce roob na. Roob los tab tom los txog qhov no no. Tab tom txog no, txog nta zag lawm, lawv so saud. Txog ntua hauv saum ntag, tsis tau nto thiab na. Cov txiv tub lawv txog saum no thiab. Kuv ob tug tub mas ua ntej puag saud li os, deb li deb xwb. Keej tag tag li. Cov txiv tub, ob tug tub keej tag tag. Cov Meskas los tseem nce tuaj txog nrad thiab na. Lawv los yeej sab kawg kiag thiab, tab sis lawv xaiv xaiv yog peb thiab na yom. Yuav taug taug kev thiab, tej roob tej hav mas snow tseem dawb paug xwb. Qhov yaj los yaj, qhov tsis yaj los tsis tau yaj li lawm. Tej roob tej hav no mas kho siab zim xwb. Peb hnub cov nroj no ntsuab xiab thiab mas haj yam zoo nkauj. Ob hnub no cov nroj no tsis tau ntsuab kiag, tseem daj xwb. Tseem yog lub 6 hli vas thib 4 xwb. Tiag tiag mas yog txhob muaj snow ntau ntau mas twb yaj tag twb ntsuab xiab no lawm, tab sis mas xyoo no snow los loj dhau li. Peb lub zos no snow yaj qeeb qeeb, twb 6 hli no los tseem muaj snow no na. Nroj los tsis tau ntsuab kiag li lawm. Ob tug neeg tseem tuaj txog puag nrad. Ob tug Meskas no tseem tuaj txog puag nrad lawm. Tau plaws roob siab lawm lauj, tseem tshuav qhov no puag pem thiab, lub laj roob no tau kawg yom. Taug kev mas taug tiag tiag, nce roob nce hav mas nce tiag tiag na, mas keej tshaj plaws. Puag tim tej no li os. Nce toj roob hauv pes na, nce toj roob hauv hav na, koj twb npog tag ne. Tshem koj sab tes mas. Hnub no peb tuaj txog puag pem roob lawm. Peb nce puag pem kheb thab ham lawm, lub kheb thab ham yog lub nram uas muaj peb lub tsev dawb dawb pem no lawm. Peb tuaj puag hauv ob lub tsev dawb dawb no tuaj lawm, tuaj nres tsheb nrad ces mam nce ko taw hauv no tuaj na. Tuaj nta saum no, tuaj txog puag saum roob no. Saum no, ntawm no yog txoj kev tsheb na. Txoj no txoj kev tsheb no mus rau saum ub kheb thab ham saum cov ncej dawb vog saum no, saum no yog saum cov tsev na. Txoj kev no kev tsheb thab ham xwb, tab sis lawv tsis pub peb tsav tsheb tuaj na. Thab ham tuaj tsav tsheb tuaj xwb na, peb tsuas taug txoj kev txij no, peb tuaj ko taw tuaj txij no xwb. Dhau no pem lawv tsis pub peb pais na. Lawv txhov tej daim paib dawb dawb puag pem no hais tias tsis pub peb dhau pem lawm na. Peb txoj txij txoj kev no pais rov qab los nrad xwb ces lawv tsis hais dab tsi na. Peb tuaj txog puag pem kheb thab ham lauj. Cov phooj ywg nej muaj caij no ces ho tuaj ua si pem no thiab. Tuaj txog saum no mas cua laj ntxiag cua txias zias xwb na. Saum no tseem yaj tsis tau tag, saum no tseem dawb vog no na. Ho puag nram tiaj no ces saum no kuj yaj ho me ntsis thiab. Puag nram qhov pom pom dub dub nrad los rau hauv yog nram peb zos, peb tuaj puag nrad tuaj. Peb caij tsheb puag nrad tuaj na. Ntawm no yog kuv pab niam tub na. Peb tuaj ua si tsis muaj neeg tuaj ces peb cov niam txiv tub tuaj xwb na. Thaij no rau nej saib xwb os phooj ywg. Saum roob lawm, siab tshaj plaws. Peb cov tsheb ces twb yug tsis pom lub xov pem koj tseem poob na. Koj mus tag koj tseem poob nyob pem no. Nyob qhov ko xwb. Pob kawg, laj nqis rov qab txog ntawd. Laj nqis rov qab txog ntawd. Txoj kev taug no taug rau puag pem kwj ha no. Tab sis pem no xav los tseem tob tob no tsis tau tau no pub kiag. Pem no txoj kev tsheb, txoj kev thab ham tuaj no pem roob na, ces mus rau saum cov tsev dawb dawb saum no. Koj poob na. Tej no li, ob npaum tsuas nce roob tib si. Nce roob tib me has mas zoo nkauj tshaj. Kiag saum roob, saum es txoj kev tsheb. Ntawm no txoj kev tsheb thab ham xwb na. Los tsis pub peb cov tsheb xuab tua tuaj no, tsheb thab ham nkaus nkaus xwb na. Ces peb yuav tsum nce lav roob puag nram, puag nram no na. Mas peb mam tuaj lav tshwm rau txoj kev thab ham, kev tsheb thab ham no na, ces los tsis pub peb tsav tsheb tuaj tej no na yom. Ces peb tuaj txog no lawm. Rau puag saud no txoj kev tsheb thab ham no, rau puag saud puag tid, puag saud ces peb mam nqis los puag nrad, rov qab los rau hauv cov tsheb hauv na. Nrog peb mus, nej nrog peb mus seb puas lom zem npaum twg thiab os Hmoob, tsoom phooj ywg Hmoob. Kuv ob tug ntxhais os lawm, kuv ob tug ntxhais os, haib tas tas, kuv ob tug ntxhais nyob ntawd. No tuaj, peb nto plaws roob, tav roob pem no na, peb tseem mus pem no pem na yom. Pem no kuv ob tug txiv tub, cov txiv tub lawm. No pem seb tshuav deb npaum cas peb mam mus txog roob txog hav no lawm. Tshav ntuj nrig os kuj tsis no kiag thiab na. Peb tuaj no ces tsis no kiag thiab os, tshav ntuj xwb ces tsis no na. Xav no tsam dawb paug tab sis tsis no thiab na. Koj taug kev ces tawm tawm hw ces nplaum ntxias xwb ces ho tsis sov, zoo taug kev xwb. Toj roob hauv pes zoo nkauj tiag tiag. Toj roob hauv hav snow xwb na. Leej twg tsis tau tuaj nrog peb ua si teb chaws Alaska tuaj na. Txog roob txog hav snow dawb paug xwb. Cov niam txiv tub tuaj taug kev saib, taug kev na, tsis tuaj los nyob ib xyoos lub zeeg, tej tes tej taw loog tag, txhav tag, tuaj taug roob rau hav seb puas pab tau na yom. Saib nyob puag nrad, tej nplooj tsuag no tseem tsis tau ntsuab tsis tau hlav kiag li na, tseem qhuav qhawv xwb os. Taug kev los thiaj tsis muaj dab tsi khaum dab khaum kev thiaj pom deb deb na. Peb cov niam txiv tub ces tsis muaj leej twg tuaj nrog peb tuaj li, peb tuaj peb xwb. Muaj phooj ywg los ib txhia lawv nyiam taug kev, ib txhia kuj tsis nyiam taug kev thiab ces yus cov niam txiv tub tuaj yus xwb tiag. Do do, hav pom kab do do, muaj Meskas taug kab taug kev coob coob, pab tas pab tuaj. Ib co los lawm, ib co tuaj thiab, ib co lawv peb qab, ib co ua peb ntej thiab. Muaj Meskas kawg yog tsis ntshai thiab. Saib, xav no mas tseem dawb paug pem tej no xwb. Ces tus ntxhais ces ua tus zoo nkauj poob qab puag nrad xwb tiag. Meskas tuaj txog puag nrad, ob niam txiv tseem txog puag nrad ho, ib pab tseem nce roob txog puag nram no, puas tas peb nce txog puag nram no no yom. Peb nce tau no sab sab peb tau Pob zeb no saib ntiaj teb saib pob zeb hav snow na, kho siab khuav xwb tiag puab yawm. Nej ho raws kuv thiab saib saib kuv thiab ho pab tuaj nias kuv tshooj YouTube thiab es kuv thiaj li thaij roob thaij hav zoo nkauj rau peb tau tsis ua niam txiv txiv Hmoob sawv daws tau saib tau pom na. Saib li no kho siab khuav xwb os Hmoob. Tau roob hauv pes ho xav los mas tau dawb paug no xwb na. Ntsia qhov no pem ib ntsug no pem no dawb paug xwb. Tej roob hav snow xwb puab yawm. Nej ho pab saib kuv thiab os, pab tiv tam saib kuv thiab raws saib kuv thiab. Kuv thaij roob thaij hav zoo nkauj rau peb saib na. Muaj ib hnub twg no hnub tsawv tuaj nce tuaj de tej txiv ntawm no nej saib os yom. Hnub mas tuaj txog tej no mas txiv npum ntev ces dub nciab xwb, tsawv tuaj de txiv, kuv tsawv thaij ua ntu zus rau nej saib thiab. Nej hav na, tuaj txog no ces kuv thaub hais tias snow ntau ntau khuam kev tag li ces peb mus tsis taus ces peb yeej nqis hav rov qab mus puag nram kev xwb no yom. No pem ces snow li snow ces thaiv kev tag ces peb mus tsis taus na yom. Lwm hnub peb tuaj txog tej no snow yaj tag peb mam mus puag pem lub roob pem no. Pem lub roob pem dawb paug pem peb mam nqis los hauv kwj ha los no, tab sis mas lub kwj ha no los snow ntau dhau thiab ces peb mus tsis tau ces tej zaum peb yuav nqis rov qab rau puag nram no na yom. Ces peb yuav nqis rov qab mus tsev, peb yuav nqis rov qab nram tsheb na. Nim no peb mus qhov no rau nrad. Peb yuav nqis qhov no rau puag hauv na, puag hauv no yom, ces xav snow dawb paug xwb tej no ces hnub ces wb tuaj de txiv Nplus npe rau ces dub nciab tej no xwb na, yog leej twg tuaj tau ces tuaj yeej tuaj de yom, mus puag saum ib nta roob no xwb na, siab li siab. Koj de tau ib kawg ces koj ev ev nplog hauv tag mas koj thiaj txog puag hauv tsheb mas sab tag na yom, tab sis mas yus xav noj thiab yus xav exercise los xav exercise ces thiaj li tuaj nce roob siab tag npaum no xwb na yom. Los kav liam li lauj, txoj kev khwv thiab txoj kev ua noj haus, txoj kev xav nce roob nqis hav ces nws txawm zoo cas los yus yeej nyiam yog. Tsheb hauv, tsheb, kev taug kev nyob hauv. Los txog no ces xav no muaj ntawd xav no hauv ciaj pub yom. Tseem tsis tau yaj aib kiag. Txog puag no saum roob cas yaj hauv kwj ha tsis tau yaj lawm. Me nyuam mas nyiam ua si kawg. Me ab koj mam los kuv qab a. Peb txog kwj ha, puas tas peb nce roob rau tid, peb los txog kwj ha.